Bankada Fretilin la marka prezensa iha diskusaun proposta debate urjénsia ba proposta alterasaun lei Komisaun Anti-Korrupsaun. Sesta-feira, loron 12, fulan Abríl, Parlamentu Nasionál konvoka reuniaun plenária estraordinária hodi diskute kona-ba proposta debate urjénsia ba alterasaun lei Komisaun Anti-Korrupsaun númeru 6/6, no segundu alterasaun ba lei númeru 8/2009, loron 19, fulan Jullu. Enkuantu iha diskusaun ne'e, proponente ba proposta debate urjénsia ba proposta alterasaun lei KAK apoiu avansa ba votasaun, maske la marka prezensa hosi deputadu sira hosi bankada Fretilin. Halo negosiasaun. Bankada ki'ik sira husu ba bankada boot rua. Fretilin, CNRT. Ko'alia ba malu. Se ko'alia ba malu mak la iha konsensu, lori halo saida tan? Untuk apa lagi ita ko'alia? Tanba ne'e, hanesan deputadu, ita labele politiza servisu KAK nian. Importante mak pesoa ne'ebé ita indika servisu profisionál, servisu ho integridade, servisu tuir lei ne'ebé mak hatudu. Pesoa sira-ne'e ita tenke onra. Tanba ne'e mak ami hanoin iha fatin duni ita atu halo duni. Ne'e mak loos. Ne'ebé señora Prezidente, ita lalika fó tempu ba ami para hatán malu, husu malu, hatán malu, uluk ami bankada governu, ita-boot sira be bankada hanesan opozisaun. Maibé agora ita-boot sira hakarak uluk ne'e, não me diga se ita labele votu. Lei ne'ebé la merese ba nasaun, ba povu ne'e, di'ak ita altera, ita-boot sira direitu. Olinda Tura ne'e fó apoiu 100%, la zero. Pera, mesa fó jadi sala. Pero señora Prezidente, ha'u hanoin ko'alia mak ida-ne'e, prosede ba votasaun, lalika fó tan tempu ami sira-ne'e, ami sira-ne'e apresia hotu, hotu apresia. Governu nia planu direitu di'ak tebes. Obrigadu, agradese ba Prezidente Komisaun A ne'ebé ho servisu maka'as tebes, ohin loron tuur hamutuk ne'e, para ita akaba buat ruma iha loron. Iha reuniaun plenária estraordinária ne'e, maioria prezensa hosi bankada governu, CNRT no Partidu Demokrátiku, no bankada opozisaun PLP na'in ida, mak prezidente bankada PLP, deputada Maria Angelina Sarmento, bankada KHUNTO na'in rua, maka xefe bankada KHUNTO, António Verdial de Sousa, no deputada Olinda Guterres. Reportajen Imelda Fátima ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.